une lecture, une mise en scène de lecture de textes de Victor Hugo par les deux classes de CM2, la classe de 4e et la classe de seconde. La mise en scène est de Pierre Gramont, qui est ici, qui a passé 2 semaines avec nous au lycée pour former les enseignants et les élèves, surtout les élèves, à la lecture expressive. Voilà, le projet, c'est dans le cadre du projet qui s'appelle l'art d'être lecteur. Voilà. Je vous demande de penser à éteindre vos portables, c'est de la poésie, s'il y a des buts, ça va déconcentrer les enfants. Et puis, voilà, on a vraiment besoin de silence, donc s'il vous plaît, pensez à vos portables. Chanson de grand-père de Victor Hugo. Dansez les petites filles, toutes en rond. En vous voyant si gentilles, les bois riront. Dansez les petites reines, toutes en rond. Les amoureux sous les frênes s'embrasseront. Dansez les petites belles, toutes en rond. Les bouquins dans les écoles bougonneront. Dansez les petites belles, toutes en rond. Les oiseaux avec leurs ailes applaudiront. Dansez les petites fées, toutes en rond. Dansez les blouets coiffés, l'or au front. Dansez les petites femmes, toutes en rond. Les messieurs diront aux dames ce qu'ils voudront. J'ai toujours de l'amour pour les choses zélées de Victor Hugo. J'eus toujours de l'amour pour les choses ailées. Lorsque j'étais enfant, j'allais sous les feuillets. J'y prenais dans les nids de tout petits oiseaux. D'abord, je leur faisais des cages de roseaux, où je les élevais parmi de mousse vertes. Plus tard, je leur laissais les fenêtres ouvertes. Ils ne s'envolaient point, ou s'ils fuyaient au bois. Quand je les rappelais, ils venaient à ma voix. Ils collant de moi, longtemps nous nous aimâmes. Maintenant je sais l'art de prévoiser les âmes. Au feuillantis de Victor Hugo. Mes 2 frères et moi, nous étions tout enfants. Notre mère disait « Jouez et je défends. On marche dans les fleurs et qu'on monte aux échelles. » Abel était l'aîné, j'étais le plus petit. Nous mangions notre pain de si bon appétit que les femmes riaient quand nous passions près d'elles. Nous montions pour jouer au premier du couvent, et là, tout en jouant, nous regardions souvent sur le haut d'une armoire un livre inaccessible. Nous ouvrimmes alors tout grand sur nos genoux, et dès le premier mot, il nous parut si doux qu'oublions de jouer, nous nous lire. Nous lûmes tous les 3 ainsi tout le matin, Joseph rue des Bourses, le bon samaritain. Et toujours plus charmés, le soir nous le relûmes, tête des enfants, s'ils ont pris un oiseau des cieux. S'appellent en riant et s'étonnent joyeux de sentir dans leurs mains la douceur de ses pieux. Écrit après la visite d'un bagne. Chaque enfant qu'on enseigne est un homme qu'on gagne. 90 voleurs sur 100 qui sont au bagne ne sont jamais allés à l'école une fois. Ne savent pas lire et signe d'une croix. C'est dans cette ombre-là qu'ils ont trouvé le crime. L'ignorance, c'est la nuit qui commence la nuit. Donc, au petit enfant, donnez le petit livre. Marchez la lampe en main pour qu'il puisse vous suivre. Allumons les esprits, c'est notre loi première, et du suivre le plus vil faisant une lumière. Je dis que ces voleurs possédaient un trésor. Leur pensée immortelle, auguste et nécessaire. Je dis qu'ils ont le droit du fond de leur misère, de se tourner vers vous et à qui le jour sourit, et de vous demander compte de leur esprit. Je dis qu'ils étaient l'homme et quand on fit la nuit. Je dis que je nous blâme et que je plains leur chute. Un petit enfant de Victor Hugo. J'aime un petit enfant et je suis un vieux fou. Grand-père, Quoi? je veux m'en aller. Allez où? Où je voudrais. Partout. Je veux rester, grand-père.
Restons. Grand-père, Quoi? pleuvra-t-il? Non, j'espère. Je veux qu'il pleuve, moi. Pourquoi? Pour faire un peu pousser mon haricot dans mon jardin. C'est Dieu qui fait la pluie. Eh bien, je veux que Dieu la fasse. Mais s'il ne voulait pas? Bon, eh bien, non. Moi, je veux. Si je casse mon joujou, le bon Dieu ne peut pas m'empêcher. Ainsi, C'est juste, il va peut-être se fâcher. Mais passons-nous de lui. Pour qu'il pleuve. Sans doute. Viens, prenons le rasoir du jardinier Jacob et nous ferons pleuvoir. où? Sur ton haricot. Depuis 6000 ans la guerre, de Victor Hugo. Depuis 6000 ans, la guerre plaît au peuple cœur et l'heure, et Dieu perd son temps à faire les étoiles et les fleurs. Les carnages, les victoires, voilà notre grand amour, et les multitudes noires ont pour grelot le tambour. Notre bonheur effarouche, c'est de dire allons, mourons, et c'est d'avoir à la bouche la salive des clairons. On pourrait boire aux fontaines, prier dans l'ombre à genoux, aimer songer sur les chaînes, tuer son frère et plus doux. C'est un russe, et gauche, assomme, un croate, foulant. C'est juste. Pourquoi cet homme avait-il un habit blanc? Celui-ci, je le supprime, est mauvais le cœur serein, puisqu'il a commis le crime de naître à droite du Rhin. Aucun peuple ne tolère qu'un autre vive à côté, et l'on souffle la colère de notre imbécilité. Et l'aube est là sur la plaine. Oh, j'admire en vérité qu'on puisse avoir de la haine quand l'alouette a chanté. La lune par Victor Hugo. Jeanne songeait sur l'herbe, assise grave et rose. Je m'approchais. Dis-moi, si tu veux quelque chose, Jeanne. Car j'obéis à ces charmants amours. Je les guette et je cherche à comprendre toujours tout ce qui peut passer par ces divines têtes. Jeanne m'a répondu. Je voudrais voir des bêtes. Alors je lui ai montré dans l'herbe une fourmi. Vois. Mais Jeanne ne fut contente qu'à demi. Non, les bêtes c'est gros, me dit-elle. Le rêve, c'est le grand. L'océan les attire à sa grève, les berçant de son chant rauque et les captivant par l'ombre et par la fuite effrayante du vent. Ils aiment l'épouvante, il leur faut le prodige. Je n'ai pas d'éléphant sous la main. Répondis-je. Veux-tu quelque autre chose? Oh, Jeanne, on te le doit. Parle. Alors Jeanne au ciel leva son petit doigt. Ça, dit-elle, c'est l'heure où le soir commence. Je vis à l'horizon surgir la ligne immense. Dans le cabinet noir, pour un crime quelconque est mon grand devoir. J'allais voir la proscrite en pleine forfaiture et lui glisser dans l'ombre un pot de confiture. Contraire aux lois, tous ceux sur qui dans ma cité repose le salut de la société s'indignèrent et Jeanne a dit d'une voix douce. Je ne toucherai plus mon nez avec mon pouce, je ne me ferai plus griffer par le minet. Mais on s'est récrié. Cet enfant vous connaît, elle sait à quel point vous êtes faible et lâche. Elle vous voit toujours rire quand on se fâche. Pas de gouvernement possible, à chaque instant, l'ordre est troublé par vous. Le pouvoir se détend, plus de règles, l'enfant n'a plus rien qui l'arrête. Vous démolissez tout. Et j'ai baissé la tête et j'ai dit. Je n'ai rien à répondre à cela. J'ai tort. Oui, c'est avec ces indulgences-là qu'on a toujours conduit les peuples à leur place. Qu'on nous mette au pain sec. Vous le méritez certes, on vous y mettra. Jeanne alors, dans son coin noir, m'a dit tout bas, levant ses yeux si beaux à voir, pleins de l'autorité des douces créatures. Eh bien moi, je t'irai porter des confitures. Jeunes gens, prenez garde, de Victor Hugo. Jeunes gens, prenez garde de choses que vous dites. Tout peut sortir d'un mot qu'en passant vous perdites. Tout la haine et le deuil. Et ne m'objectez pas, que vos amis sont sûrs et que vous parlez bas. Écoutez bien ceci. Tête à tête en pantoufles, porte close, chez vous sans un témoin qui souffre. Vous dites à l'oreille au plus mystérieux de vos amis de cœur, ou si vous l'aimez mieux, vous murmurez tout seul, croyant presque vous taire, dans le fond d'une cave à 30 pieds sous terre. Un mot désagréable à quelque individu. Ce mot que vous croyez qu'on n'a pas entendu, ce que vous disiez si bas dans un lieu sourd et sombre. Cours à peine lâché, pars.
Bondy, sors de l'ombre. Tenez, il est dehors. Il connaît son chemin. Il marche, il a 2 pieds, un bâton à la main. De bons souliers ferrés, un pas se part en règle. Au besoin, il prendrait des ailes comme l'aigle. Il vous échappe, il fuit, rien ne l'arrêtera. Il suit le quai, franchit la place, etc. Passe-le son bateau dans la saison des crues et va tout à travers un dédale de rue. Droit chez l'individu dont vous avez parlé. Il sait le numéro, l'étage, il a la clé. Il monte l'escalier, ouvre la porte, passe. Entre, arrive et railleur, regardant l'homme en face, dit « Me voilà, je sors de la bouche d'un tel !» Et c'est fait, vous avez un ennemi mortel. Des pavés, souillés d'un sang coupable et d'un sang pur lavé. Un enfant de 12 ans est pris avec des hommes. Et tu le seul à toi? L'enfant dit. Nous en sommes. C'est bon, dit l'officier, on va te fusiller. Attends ton tour. L'enfant voit des éclairs briller et tous ses compagnons tomber sur la muraille. Il dit à l'officier. Permettez-vous que j'aille rapporter cette montre à ma mère chez nous. Tu veux t'enfuir? Je vais revenir. Si voyons peur, où loges-tu? Là, près de la fontaine, et je vais revenir, monsieur le capitaine. Va-t'en drôle, l'enfant s'en va. Piège grossier. Et les soldats riaient avec leurs officiers. Et les mourants mêlaient à ce rire leur rage. Mais le rire cessa car soudain, l'enfant pâle brusquement reparut, fier comme Viala, vint s'adosser au mur et leur dit « Me voilà, la mort stupide du honte. » Et l'officier fit grâce. La conscience de Victor Hugo. Lorsqu'avec ses enfants vêtus de peau de bête, échevelés, livides au milieu de tempête, qu'un se fut enfui de devant Jéhovah. Comme le soir tombait, l'homme sombre arriva. Au bas d'une montagne, en une grande plaine. Sa femme fatiguée et ses fils hors d'haleine lui dirent. Couchons-nous sur la terre et dormons. Qu'un ne dormait pas, songeait au pied des monts. Ayant levé la tête au fond des cieux funèbres, il vit un œil tout grand ouvert dans les ténèbres et qui le regardait dans l'ombre fixement. Je suis trop près, Dit-il avec un tremblement. Il réveilla ses fils dormants. Sa femme le lasse et se remit à faire sinistre dans l'espace. Il marcha 30 jours, il marcha 30 nuits. Il allait muet, pâle et frémissant au bruit, furtif, sans regarder derrière lui son frère, sans repos, sans sommeil. Il atteignait la grève des nerfs dans le pays qui fut depuis assis. Arrêtons-nous, dit-il, car cet asile est sûr. Restons-y, nous avons du monde atteint les bornes. Et quand il s'asseyait, il vit dans les cieux mornes l'œil à la même place au fond de l'horizon. Alors il tressaillit en proie en noir puissant. Cachez-moi, cria-t-il, le doigt sur la bouche, tous ses fils regardaient trembler l'œil farouche. Qu'un dit à Jabal, père de ceux qui vont sous des tentes de poils dans le désert profond. étant j'ai chocoté la toile de la tente. Et l'on développa la muraille flottante. Et quand on le fixait avec des poids de plomb, vous ne voyez plus rien, dit-il là, l'enfant blond, la fille de ses fils, douce comme l'aurore. Et qu'un répondit. Je vois cet œil encore. Jubal, père de ceux qui passent dans les bourgs, soufflant dans des clairons et frappant des tambours, cria. Je saurai bien construire une barrière. Il fit un mur de bronze et mit qu'un derrière. Et qu'un dit. Cet œil me regarde toujours. Et Enoch dit. Il faut faire une enceinte de tours si terrible que rien ne puisse s'approcher d'elle. Bâtissons une ville avec sa citadelle. Sur la porte en grave. Défense à Dieu d'entrer. Quand ils eurent fini de clore et de murer, on mit l'aïeul au centre en une tour de pierre. Et lui restait lugubre et hagard. Oh mon père, l'œil a-t-il disparu? Dit en tremblant Tila. Et qu'un répondit. Non, il est toujours là. Alors il dit. Je vais habiter sous la terre, comme dans son sépulcre, un homme solitaire. Rien ne me verra plus, je ne verrai plus rien. On fit donc une fosse et qu'un dit. C'est bien. Puis il descendit seul sous cette voûte sombre. Quand il se fut assis sur sa chaise dans l'ombre et qu'on eut sur son front fermé le souterrain. L'œil était dans la tombe et regardait qu'un. L'épopée du lion de Victor Hugo.
Un lion avait pris un enfant dans sa gueule et, sans lui faire mal dans la forêt, aïeul et sources d'Édénie, il l'avait emporté. Il l'avait, comme on cueille une fleur en été, saisi sans trop savoir pourquoi, n'ayant pas même mordu dedans, mais pris fier ou pardon suprême. Les lions sont ainsi, sombres et généreux. Le pauvre petit prince était fort malheureux. Dans l'antre qu'emplissait la grande voix bourrue. Loti, tremblant, nourri, d'herbe et de viande crue, il vivait presque mort et d'horreur hébété. C'était un frais garçon, fils du roi d'à côté, tout jeune, ayant 10 ans, âge tendre où l'œil brille. Et le roi n'avait plus qu'une petite fille, nouvelle-née, ayant 2 ans à peine. Aussi, le roi qui vieillissait n'avait-il qu'un souci? Son héritier en proie au monstre et la province qui craignait le lion, plus encore que le prince, était fort effaré. Un héros qui passait dans le pays Fial et dit « Qu'est-ce que c'est ?» On lui dit l'aventure, il s'en alla vers l'antre. Un creux où le soleil lui-même est pâle, et n'entre qu'avec précaution. C'était l'antre où vivait l'énorme bête, dans le rocher bouchelé. Le héros pénétra dans ce palais sauvage. L'antre avait ce grand air de meurtre et de ravage, ici à la maison des puissants, de l'effroi, de l'ombre, et l'on sentait qu'on était chez un roi. Les ossements intacts indiquaient que le maître ne se laissait manquer de rien. Une fenêtre, faite par quelques coups de tonnerre au plafond, l'éclairait, et le brume, où la lueur se fond, qui semble aurore à l'aigle et nuit à la chouette. C'est toute la clarté qu'un conquérant souhaite. Il entra. Tout de suite, il vit dans la tanière Un des plus grands seigneurs couronnés de crinière qu'on put voir. Et c'était la bête. Elle pensait. Et son regard était profond. Car nul ne sait si les monstres des bois n'en sont pas les pontifs. Et ce lion était un maître large gris, sinistre, point facile à décontenancer. Le héros approcha, mais sans trop avancer. La bête était plongée en ses réflexions. Le paladin, à qui le devoir viser, Va! tira l'épée. Alors le lion souleva sa tête doucement de façon terrible. Et le chevalier dit « Salut, oh bête horrible! Tu caches dans les trous de ton antre un enfant. J'ai beau fouiller des yeux ton repère étouffant, je ne l'aperçois pas. Or, je viens le reprendre. Nous serons bons amis si tu veux me le rendre. Sinon, je suis lion aussi moi, tu mourras. Et le père étreindra son enfant dans ses bras, pendant qu'ici ton sang fumera, tiède encore. Et c'est ce que verra demain la blonde aurore. » Et le lion pensif lui dit « Je ne crois pas. » Sur quoi le chevalier farouche fit un pas, brandit sa grande épée et dit « Prends garde, sire. » On vit le lion chose effrayante sourire. Ne faites pas sourire un lion. Le duel s'engagea. Comme